Kuva hi pfuleriwe ntirho hi xikhongelo se hi ta va hi sungurile ntirho wa hina eku ya mahlweni hi na ti-item leti ni nga ta ti hlaya sweswi. Loko ni ri karhi ni ti hlaya ni vona eswitulu swa ha ri konyana hala ni tlhela ni vona ingaku va ku hlayanyana hi le kusuhi na kusuhi swinene. Loko hi karhi hi swi kotanyana hi ya hi nga kusuhi ngopfu hi nga va loko karhi ni hlaya program haleni hi shifta kahle hi nga ri ku beni ka huwa. Se program ya hina yo heleketa tatana Albert Phakula yi yime hi ndlela leyi. Lava ni nga ta mi hlaya va na ni mi ri kusuhi leswaku loko swiyenge swa n'wina swi fika mi kota ku hatla mi fika haleni. Hi tlhela hi navela leswaku loko xivulavuri xo xi lehisile swinene xi nga vi xi hundzise timinetse 2. Program ya hina yi ve yi sungurile sweswi hi ya ka item number 4 leyi yona va nge amukelani vayoweri hi mandla mambirhi laha ku nga ta va Phakula Makasana. Ya vuntlhanu mativula ya mina va vikele ta mafambelo ya mina manana Millicent Phakula. Ya vutsevu n'wananga va hlayele matimu ya mina manana Cecilia Phakula. Vatukulu vanga mi ri yini hi mina yi ta rhangeriwa hi Ntwanano Phakula na Princess Mona. Ivi hi ya ka item ya vunhungu laha yi nge vana vanga mi ri yini hi mina ku ta yima Desmond Phakula na Edwin Phakula. Yi landzeriwa hi vakokwana mi ri yini hi ntukulu wa n'wina laha ku nga ta yima tatana Edward Mushwana. Yi landzeriwa hi item number 10 leyi nge mhani a ni ri n'wana wa njhani ku ta va kona mhani Betty Mushwana Manganyi. Ivi yi ya landzeriwa hi item number 11 vakon'wana mi ri yini hi mina. Leyi kwala ka leti mi nga tikhoma yi nga va yi tsariwe hi tindlela tin'wani kasi yona yi ta famba hi ndlela leyi. Ku ta va tatana Vilankulu na tatana D Moyo. Ivi ya landzeriwa item number 12 va Maseve mi ri yini hi mina kona ku ta va tatana Piet Maimele. Ya ka item number 13 makwerhu wa mina u ri yini hi mina ku ta va manana R Xikwambana. Va makhelwana mi ri yini hi mina laha ku nga ta yima man Aniki Mashele. Item number 15 ndzi phateni ntukulu wa mina kona ku ta va manana Gabaza Xikwambana. Xana va Phakula mi ri yini hi mina tatana Joe Phakula. Yi landzeriwa hi leyi ya item number 17 va ti-society ta mina a hi hlayisana njhani yona yi ta hundzisiwa hi Henswell Phakula. Mukhanselara u ri yini hi mina tatana Madala Mukansi. Item number 19 vana vanga tivisani vayoweri hi ta ku timula torha yona yi ta hundzisiwa hi manana M Mangwana. Item number 20 va yindlu ya vukhongeri xana a ndzi ri xirho xa njhani yona yi ta hundzisiwa hi tatana AM Sambo. Ivi loko se hi ta va hi hundzile ka item ya tatana Sambo leyi nga ta rhangeriwa AM Sambo, Charlie Khosa va ta nyika vayoweri vuyimbeleri na ku tshemba swa ku se byi ta va byi lulamile hi nkarhi wa kona. Ivi hi ya ka item yo hetelela laha mutini. Laha mfundhisi va nga ta hi tsundzuxa hina ntshungu hi ta muvumbi. Yona yi ta ya yi ya hundzisiwa kumbe yi ta va yi fambisiwa hi mfundhisi P Ndlovu. Hi leswi program ya hina yi nga yimisa swona. Se ni vona vo tala va hina lava hi nga la ka program vo tala ha kota ku hlaya, mehe ni ta va ni nga yimayimi ngopfu haleni. Loko mo vona ni za ni yima swi ta vula ku ri hawa ingaku se hi ta va hi lehise ngopfu, na mehe ni ta va ni ngo mi tsona nkarhi wa ku vulavula. Ko va ku landzelela leswi hi faneleke hi swi landzelela swa milawu ya ku va hi ti ponisa eka COVID. Swivulavuri loko hi ta haleni ku vekiwe swa ku tisula hi swona mavoko haleni, se loko u ta u ta pambula xin'we u tisula mavoko. Ku na bin la kumbe chekasi leyi u nga ta ku loko u tisurile u hoxa eka yona. Swa endleka ku tshika ku va na ku cincanyana ka program. Ku na munhu loyi ni nga ta va ni karhi ni tirhisana na yena haleni, tatana College Mangwana, hi ta va hi vona ni nga ta teka swileriso ka vona. Switsundzuxo swo tala a swi tiva mafambiselo ya le minkosini, xa ku fana na ti-cellphone na swin'wana na swin'wana, hi nge hi swi tlhokovetseli swesweleswo. Se sweswi ni ta tlhela ni tsundzuxa na vuyimbeleri lebyi hi nga ta va byi kuma. Ku na band yi ta va yi karhi hi nyika vuyimbeleri. Loko yi va yi hi nyikile vuyimbeleri ka ti-item tinharhu, va kereke hi ta va na hina hi karhi hi teka evuyimbeleri ka item leyi nga ta landzela yi va ya vu-4, swi fambisa swesweleswo. Se ka vuyimbeleri a ni ta kombela loko ho teka ndzima na yin'we leswaku swivulavuri swa hina swi kumanyana nkarhi wa ku vulavula. Hi nga ya emahlweni. Se sweswi ni ta ni ya vita ti-items leti landzelaka. Item number 4 leyi nge amukelani vayoweri hi mandla mambirhi. Item number 5, item number 6, item number 7, item number 8, item number 9. Ni ta ya ni ya yima loko ku heta item number 10, loko ku heta Mhani Mushwana Manganyi. Bende hi nga yimisa Phakula Makasana, ivi va ta landzela lava nga ta landzela endzhaku ka xivulavuri lexi. Inkomu. Inkomu program director na ku mi xeweta. Ni tlhela ni xeweta mfundhisi wa siku ra hina ra namuntlha, vafundhisi va tikereke to hambanahambana. Ni tlhela ni xeweta maxaka hinkwavo va ka Phakula. Ni tlhela ni xeweta hinkwavo vaakatiko va muganga wa Dani, vanhu hinkwavo lava teke namuntlha haleni mutini wa ka Phakula, ti-stakeholders to hambanahambana leti nga kona, councillors lava nga available today. Ndza mi xeweta empundzwini wa siku ra namuntlha hi vito ra Tatana ni ra N'wana ni ra Moya lowo Kwetsima. Avuxeni, dumelang, good morning. Ni yimelani, ni rhumiwile hi va Phakula na van'waphakula, va ku we buti, famba u ya amukelela evayoweri. Ndzi vula ndzi ri tano, ndzi ri Phakula, ndzi ri vanhu hinkwenu laha mi nga laha mi amukeriwile hi mandla mambirhi. Vukona bya n'wina i bya xiyimo xa le henhla, a hi nga ta swi kota handle ka n'wina. Ni vula ni nge timbyana hi bohile, feel free, hambi hi nga ri na tona, titweneni mi ri kaya. Ku na swiyindlwana hala handle, ni to ka ni nga tivi ku ri swi identify-iwe njhani, but mostly vavanuna a va tirhisa lexiya xi nga le. Ku na xin'wanyana hala ndzhaku, I think na mobile toilet yin'wana yi koho hala phambili. Na tshemba mi ta va mi tshunxekile hinkwenu hi kota ku yisa e program emahlweni. I thank you, program director. Ndlela ya xihambano mina ni hlawurile, ni ta tshama ka yona hambi swi nonoha. Ni tshembe Yesu, muponisi nganga, oh, u ta ni hlulela miringo. Ndlela ya xihambano mina ni hlawurile, ni ta tshama ka yona hambi swi nonoha. Ni tshembe Yesu, muponisi wanga, oh, ta ni hlulela miringo. Mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ni nga si vulavula leswi ndzi nga tela swona, ndzi pfumelele ndzi yimbelela risimu ro karhi, kumbexana ndzi nga tiya ndzi ta kota ku vika nkosi wa vapapa. Risimu leri ndzi lavaka ku ri yimbelela i risimu ra kereke, ri ri Hosi Xikwembu rhanga emahlweni. Hosi Xikwembu rhanga emahlweni, Hosi Xikwembu rhanga mahlweni ka hina, ha ku kombela rhanga emahlweni, hi ta ku landza Hosi le ndzhaku. Hosi Xikwembu rhanga emahlweni, Hosi Xikwembu rhanga emahlweni ka hina, ha ku kombela rhanga emahlweni, hi ta ku landza Hosi le ndzhaku. Hi kusa hi wena nsinya wa hina, hina hi marhavi, hina marhela ka wena, ha ku kombela rhanga emahlweni, hi ta ku landza Hosi le ndzhaku. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka n'wina va ndyangu, n'wina va Phakula ni va ka Phakula, eka n'wina tinyarhi, n'wina va Muxwana ni va ka Muxwana, n'wina va kokwana wa vapapa, laha mhani wa vona a nga tswariwa kona, eka va Xikwambana ni va ka Xikwambana, laha hahani wa mina a nga a ya tekiwa kona, eka mufundhisi wa siku ra namuntlha n'wina Rev P Ndlovu, eka n'wina Rev Hlungwana xikan'we na nghamu ya n'wina, n'wina Yofrow Hlungwani, eka n'wina va kereke ya Dan EPC, eka n'wina vaakatiko va Dani xikan'we na vukosi bya ka Mhlava, eka n'wina vayoweri hinkwenu lava mi nga kona namuntlha haleno, ndza mi losa hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ndzi yimile haleno mahlweni ka n'wina ku ta vika nkosi wa vapapa. Va papa va sungule ku vabya kahle, it was November laha hi nga sungula ku va yisa exibedhlele. Hi va tekile hi va yisa eka Dr Maavanyisi, laha a nga fika a va cheka, a hi byela ku HB ya va papa yi le hansi. U va tekile hi va yisa exibedhlele xa Lethaba, laha va nga fika va ngetela ngati. Va vuyile va fika va antswa, swi tlhela swi sungula nakambe. Hi va tlherisela exibedhlele, laha va nga va teka va va yisa va ya teka CT scan, va kuma leswaku va papa va na liver cirrhosis. Hi leswi swi nga koxa vutomi bya va papa. Ndzi vikela we Mugemana, ndzi vikela we N'wadyongweni, we ntombi ya ka Nhlangwini, ku ntukulu wa n'wina Mugemana hi loyi u etlele. Ndzi vikela we Makasana ku ri xipfalarhumbu xa wena Mugemana u etlele. Ndzi vikela we Fanisa, we ntombi ya ka Muxwana, ku hi loyi n'wana wa wena namuntlha u etlele. Ni vikela n'wina hahani ximfumo ku ri makoni wa n'wina loyi mi nga tswariwa mi ri vambirhi, mhani wa n'wina a nga mi siya ma ha ri ticece, namuntlha u etlele. U te salani mi swi vona swa misava. Ni vikela n'wina vana va kokwani Machovani na n'wina vatukulu va vona ku hi lava buti wa n'wina u etlele Mugemana, Mugemana wa rirhandzu loyi a hi rhandza hinkwerhu. Ndzi vikela hinkwenu n'wina vana va Makhanana kwale ka N'wamarhanga, ni mi vikela leswaku N'wajowu namuntlha khazi wa wena u etlele. Ni ri onge Xikwembu lexa le henhla xi nga amukela moya wa vapapa. Loko ku ri hina hi ta sala hi swi vona swa misava, hi ta sala hi tsotsomba na swona tanihi ri vana va vona. Hi rin'wana ra masiku hi ta ya hi ya va kuma. Inkomu. Tiko ra Xikwembu ri kona, a ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu ta ku basa ta ri vona, ta ri dzunisa. Mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, vafundhisi hinkwavo lava nga kona tendeni, va Phakula na van'waphakula, va Muxwana na van'wamuxwana, na nhlengeletano hinkwayo leyi nga la tendeni, lava taku hi le kule na le kusuhi. Ku ni nga siyi van'wanyana, hi ku komisa ni ta ku all protocol observed. Matimu ya vapapa ya hlayeka hi ndlela leyi. Mina Makasana Albert Phakula ndzi velekiwile hi lembe ra 1940 hi n'hweti ya Mhawuri emugangeni wa Dan Village, hi siku ra ti 29, hi siku ra ti 29. Ndzi xisiva rhumbu xa vafi Makasana Alfred na Fanisa Phakula, ntombi ya ka Muxwana. Ta xikolo. Ndzi sungurile tidyondzo ta mina tanihi n'wana un'wana na un'wana. Hikokwalaho hi kwalomuya ka malembe ya 1953 exikolweni xa Dan. Ndzi yisile tidyondzo ta mina emahlweni exikolweni xa Vukhaha eka Xiluvana. Ndzi yisile tidyondzo ta mina emahlweni exikolweni xa Vukhaha eka Xiluvana, laha ndzi nga heta tidyondzo ta mina kona ta JC leyi vuriwaka grade 10 sweswi. A ndzi swi lavile ku yisa tidyondzo ta mina ekholichini ya Lemana, kambe ndzi tsandzekile. Hikokwalaho ka vusweti ta ntirho, ndzi sungurile ku tirha ePenge Mine eBurgersfort. Kusuka kona ndzi tirhile ehotela ya le Cape Town. Kusuka kona ndzi yile ndzi ya tirha ePitori. Kusuka kona hi loko ndzi vuya ekaya ndzi ya sungula ku tirha eKhopo ka Xidzumba. Kusuka Khopo ndzi vile ndzi ya kuma ntirho loko vhengele ra ka Jet ri pfuriwa ro sungula edorobeni ra Tzaneen. Kusuka evhengeleni ra ka Jet ndzi tlhelerile ndzi ya tirha kona eKhopo ka Xidzumba. Endzhaku ka nkarhinyana ndzi vile na nkateko hi lembe ra 1984 wo kuma ntirho eLithaba Citrus Processing eMinute Maid, laha ndzi tirheke kona malembe yo hlaya ku fikela ndzi ya wisa hi lembe ra 2006. Ndzi wisa hi loko ndzi ya epensionini. Loko ndzi ri eku wiseni, va tlhela va ndzi kombela ku ndzi vuya entirhweni laha ndzi tirheke nkarhinyana. Hi lembe leri tlhandlamaka ndzi komberiwile ku tshunxiwa ndzi ya wisa ta vukati. Hi lembe ra 1966 ndzi hlanganile na ntombi ya ka Maimele Betania, loyi na yena a hundzeke emisaveni, laha ndzi nga n'wi teka a va nsati wa mina. Hi katekisiwile hi vana va nkaye, ku nga Millicent, Shalati, Cecilia, Makasana, ku nga Dunstan, Desmond, Nyeleti, Risimati, Edwin na Surprise loyi a hundzeke emisaveni. Ta vukhongeri, ndzi amukerile Xikwembu khaleni ka malembe lama nga hundza ekerekeni ya Evangelical Presbyterian Church leyi vitaniwaka EPC exifundzeni xa Dan. Ndzi vile xirho xa kereke, ndzi tlhela ndzi va eka ntlawa wa vatatana va xiambalo xa kereke, ku nga madodana. Ta mafambelo ya mina eka misava leyi, ndzi hundzile emisaveni endzhaku ka ku vabya nkarhinyana. Ndzi khensa nseketelo lowu vana va mina va ndzi kombiseke wona loko ndza ha hanya, ku kondza ndzi hlangana na muvumbi wa mina. Ndzi siya makwerhu wa mina Rosie Xikwambana, ntombi ya ka Phakula, loyi hi nga tswariwa hi ri vambirhi. Ndzi siya vana va nhungu, vatukulu va 16 na ntukulu xinghuwe un'we. Ndzi rimile ya mina ndzima ku kondza ndzi ku yi chapu, a ndzi koloti munhu. Ndzi fambile mina Phakula wa vuhlalu na minkumba. Salani mi khomana vana va mina tanihi nyandza ya tihunyi. Inkomu. This world is not my home. I'm just passing through. Up somewhere beyond the blue. Oh, the angels beckon me from heaven. So bent, and I can't feel at all in this world anymore. Ndza mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Loyi a nga yima la mahlweni ka n'wehe i Princess wa ka Mona, ntukulu wa tatana Phakula. Ndzi nge zi ndzi lehisi ngopfu, mara ndzi nga ku my grandfather was a kind and humble man. Those who know him will attest to what I am saying. My grandfather was so kind and gentle. Minkarhi a hi dyoha, mundzuku nampundzu a va pfuka va hleka na hehe leswi hi nga swi endla tolo. He was a man who never held any grudges. He was a man full of forgiveness. Vakokwana wa mehe va toto tanihileswi va ni va vurisa swona, a va rhandza vana va vona, vatukulu va vona hi mbilu ya vona hinkwayo. Ku famba ka vona ku hi tikela swinene. Toto hi ta sala hi mi tsundzuka hi masiku hinkwawo, ende hi ta tshama hi karhi hi mi rhandza. The lessons with which you raised us with, hi ta tshama hi karhi hi hanya hi swona. Toto fambani hi ku rhula, fambani mi ya wisa Phakula vuhlalu ni mikumba, fambani mi ya kuma vamhani, fambani mi ya kuma malume Inkomu. Avuxeni. Ni rhandza ku mi xeweta hinkwenu. Loyi a nga yima la mahlweni hi me Ntwanano wa ka Phakula. Ni kombela ku rhanga nhlala. It is true we all pass away when our time on earth is done, but I'm not ready yet. And sadly, those that left behind, those that left behind will mourn, and they still must find the strength to carry on. Life is not the same without you. You were so special and wonderful, with love always. I remember you with fond memories. I think of you. You are too precious to be forgotten and too priceless to be ever replaced. You were unique in one in a million. You were dearly missed in many ways. Deep within my heart, there is a special place where nothing else has changed. It is filled with precious memories of you that could never fade away. I cherish them dearly and will forever, and you will never be unforgetting to us. We miss you daily. Those that we know, I was like the 10th child. Today, I feel like an orphan, though my mom is still alive. Today, I'm who I am because of my grandfather. He raised me from birth until today. We were so spoiled that today I don't even know the price of maize meal, the price of sugar, I don't even know, because he will not ask us. He will just go to the shops and buy. He will buy us meat. We never slept in empty stomach. We were so spoiled. He was so humble and never ever raised his voice to us. He loved us so much that you will ask yourself why you love us. He loved us like his own children. Sometimes you feel like I'm his favorite. That is why I'm saying I am the 10th child. Our grandfather, even today, I still cannot believe. I feel like it's gone too soon. Even today, it's still hard for me to say that my grandfather is gone. I still don't believe. I wish I can wake up from this dream. I wish someone can say it, no. We talked about family, but today I still don't believe. It's like I see everyone here, but to me it still feels like it's playing a movie. To all the grandchildren, our grandfather is no more. I will say that he was like a father to me because he is the father. To say Koibato is just a word, but he was my father. He said today I'm saying that I feel like an orphan. My mother is there, but I feel like an orphan. I wish I can wake up from this dream. To my daughter Carissa, Tata Abarikon, will never see him. I wish I can wake up from this dream. Can somebody wake me from this dream? Inkomu. Ngenelela Jehova, ngenelela, ngenelela Jehova, ngenelela. Ay binyana magila winansi maboko, ngenelela, ay lishilaba winansi. Ay ngenelela, ngenelela Jehova. Namshawata vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Loyi a vulavulaka laha i Desmond Phakula. Ni n'wana wa mufi tatana Albert Phakula. Na ni ri na makwenu Edwin Phakula. Se ni rhandza ku khensa Xikwembu loko xi ta va xi hi tsetselerile, xi hlayisa vatswari va hina va mhani na va papa ku kondza hi kula. Hi va hi kurisa xiswona. Ni rhandza ku khensa na voho va papa hi ndlela leyi a va hanyisa xiswona, hikuva a ku nga ri munhu wa ku hanya rhafu, lava va tivaka va swi tiva ku papa va hanya njhani. Ndlela leyi a va hanya hi yona, ni khensa na ku va ti hlawulele ndlela ya kereke, hi ku na mehe ni lo velekiwa ni kuma va karhi va nghena kereke. Kwala va nghenaka kona va swi tshama va tshika kwala ka kwala ka EPCSA va nghene kwala. Na mhani ya kerekeni a va famba na mina, se swi lo fika kun'wanyana ni nga ha yi, mara a ni byela ku ri a Desmond a hi kerekeni, a ni taya papa, a hi fambekeni ku a ni taya. Na mhani a va karhi va ni byela ku Desmond wa ya lavi kereke, wa ya lavi kereke, wa ni taya. Se a ni zanga ni nga ya na me kerekeni. Se ku ya hi sweswo leswi mi swi vonaka na laha ka program, a ni nge vuli ni ku a hi tele, a hi ri 9, a ni nge vuli ni ku a hi tele, a hi ri 9. Surprise hi ya nga loko se surprise kereke a nghena na maedi wa nghena vo haya ka ntirho. Se leswi ni lava ku kombeta swoho hi ri 9 hi ndlela liya, ku komba ku ri vatswari va hina kumbe va papa ku ri munhu wa responsible. A ni ri va papa va nga lo dyondzeka, la mhana va nga lo dyondzeka, va ngo tirha ntirho wa ku yini. Mi to ni khomela leswi ni nga ta swi hlamuselaka, ni la ku kombeta swin'wanyana ku ri hi ri 9 hi ndlela liya hinkwenu. Hi kumeke standard xixi lexi a va nge standard 10, hinkwenu hi kumeke hi pasile, a ku na la nga pasangiki. Swi vula swi ya tala ku nga ku hala ti-tertiary, hikuva van'wanyana lava a hi hanya na voho kwala va kumeke na xikolo va tshikile, van'wanyana va tshika vatswari va vona va tshika, va tshika 3 va 2 hi ndlela leyi liya. Mara ku va kumbe xikolo a ni nga chavi, a ku va na un'wanyana a pfanga laha ku endlaka ku nga yini nge vuli ku ri n'wana, se va n'wi ba mani yo n'wi vuli hi vito ayi exikolweni, va n'wi landza va ku le kwini va va humeleli. Mara na yena u gcine ku fika kwale ka matric leyi a nga fika kona, u gcine a fikile kwalaho. Se xa mahetelelo hi swi twile ku ri swi sesimile nga hlamusela ku ri va papa va dlaye va. Lexi nga endla ku ri va lova i yini? A va dlangi hi munhu. Ku lova masiku ya voho a yo lo fika, Xikwembu xi va teka. Hayi ku ri ka mundzuku un'wanyana a kombetela un'wana hi tintiho, va ku ha mani mani wo nga n'wi dlaya hi mbitsi, wo nga dlaya va papa hi mbitsi, he mani mani. Na loko va ri kwala kaya maxaka loko va swi tiva va nga na munhu loyi a va hlayiseka, na maxaka loko va ta va swi tiva, va fika va swi kuma ku ri hawa va papa va hlayisekile, tanihileswi va mhani na vo va nga hlayisekisa xiswona va tiva va va hundza misaveni. Na khensa. Papa va n'wi hlamusela, va n'wi hlamusela switori leswi va nga n'wi hlamusela swona, va hi hlamusela va papa va kokwani Samuel va va pfune ngopfu ku hlayiseni ka vamhani. Va kokwani Samuel a va va kholelangi, va ve na voho xikan'we na nsati wa voho, va va pfuna ku kula laha va nga fika kona. Nkarhi wun'wanyana hi joka na va papa hi ku papa nsati wa n'we wa hlupha, mi hanya njhani na yehe, mi kule njhani na nsati loyi? Va papa va hleka, papa va open na yehe, va hi byela va ku hey Betania, ni n'wi rhandza ngopfu nsati loyi. Surprise about joke ngopfu, joke ta yena ni pfuki ni ti rivarile, hi to va ti endla leswaku hi traka loko hi ri na papa. Hi vulavula, hi vulavula hi ku papa 9 wa vana a mi va kota njhani? 9 mi nga baleki, 9 mi vona ku ha dya ha xurha. Hileswaku papa hi ya hi tshama na voho, hi tshama hi karhi hi vulavula na voho. Nkarhi wun'wanyana hi ta joka na vo hi ku papa a hi famba hi 3-3, mi ku Mini, mi ku Esther, mi ku Cecilia. Lavanharhu malembe ya vo ya ringana, ya hambanele kule. A mi swi kotisa ku yini papa? Va ku n'wananga a ni mi rhandza, mhani wa n'we a ni seketela. Besh ya vumbirhi yi ta. Dustin, Desmond na Nyeleti va fika va tatisa ka besh ya masungulo. Hi va vutisa hi ku papa, phela n'we ya mi tirha ka xidumba n'we, a mi swi endlisa ku yini? Va ku vananga, mhani wa n'we a ni seketela. Ya vunharhu besh yi ta, leyi ya vunharhu besh loko yi ta, va mhani va swi tiva, vile va swi tiva kahle, hambi no va vutisa kumbe njhani va swi tiva kahle. Surprise ni ta tala ku vulavula ngopfu, a rhandza ngopfu ku joka. A ku ha madam, phela last born ya n'we i Nyeleti, vanharhu Isaya na mina Surprise. A rhandza ngopfu ku joka, ku ha besh leyi phela malembe ya n'we mhani a ya kurile. Hi leswi vatswari va yehe a hi hanya na vo swiswona, va hi hlayisa. Va papa na va mhani a va rhandzana ngopfu, ende ha va misa hi ri vana va voho. Hi ta va misa hi masiku hinkwawo eku hanyeni ka hehe na ku khensa hinkwaswo leswi papa va nga hi endlela swona. Ku na nkarhi wun'wanyana loko hi tshame na voho, va rhandza ngopfu ku hi endlela, ku hi byela timhaka va papa. Ni va hi byela, ni va vutisa siku rin'wana, ivile ni nga va vutisa va hi byela va ku loko mukhalabye Makasani va lova, va nsiyele muti vananga, a va nsiyele yindlu Gapane. Se hi lava ku tiva ku why hi nga tshami kona Gapane, hi ku vakokwani va love khale. Va papa ku hayi, a ni pfumelangi ku tshama Gapane vananga, a ni lava ku tshama kwala na mhani wa n'wina. Se hi ta ku ka va papa, fambani hi ku rhula papa, fambani mi ya wisa papa, hi ta mi hi ta mi tsundzuka hi masiku hinkwawo. Loko hi nghena kamareni ya n'we hi ta mi tsundzuka papa, fambani mi ya va pfuxela hinkwavo lava mi fanekele mi va pfuxela, hina hi ta sala. Loko nkarhi wu fika papa, na hina hi ta landzela. Wisani hi ku rhula papa. Inkomu eka swivulavuri leswi vulavuleke se sweswi lava ingi a ni va vekele nyana nkarhi wa ku lehisa se ni ta va ni va tseme kwalani hina van'wani ni ta ya se ni va strict eka nkarhi wa hina then hi ta ya hi ya teka ti-items leti landzelaka ku ta va item number 9 item number 10 11 12 13 14 ku ya fikela ka item number 17 se loko ekarhi swivulavuri swi ta haleni va kereke hi ta va hi karhi hi cincana na va bende va kereke sweswi mi ta sikiyimisa xivulavuri lexi nga ta ta haleni ku nga tatana Edward Mushwana ivi loko va hetile va bende hi cincana hi ndlela yeleyo item number 9 ku ya fikela ka item number 17. I muchaveleri wa moya wanga yena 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 Xikwembu xa hina wa moya wanga yena yena mwini wa yena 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 mwini wa yena tena yena yena mwini wa hina yena Xikwembu xa hina. In 1940, emutini wa ka Phakula ku tswariwe Albert Phakula. Ni ta ku eka mufambisi wa siku ra namuntlha, eka mufundhisi, eka va kereke ya hosi, eka va Phakula na van'wa Phakula, eka va ka Mayimele na van'wa Mayimele, eka vukosi bya ka Nkuna ehansi ka vufambisi bya hosi Mhlava, eka maxaka na vanghana, eka vakhandli va nhlonge hinkwenu lava humaka ekuleni le kusuhana, hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta na mixeweta. Ni yima lana ni yimela vakokwana, a hi xijumbana a no jumbela ni kokwana la. Tatana wa mina a ri ntsongwana wa hahani wa mina loyi a nga tswala Rose na Albert. Matula a ku ri John, Joe, ku ta Fanisa, ku ta Emeline ka Rikhotlo, loyi a tlhandlama hi papa wa mina Jack. Papa wa mina a ri Rikotla. Se mi nga swi vona namuntlha loko ti ta yima en'wana wa Rikotla a yimela switiko leswi mi nga swi hlaya ku se hi herile. A ni nge vuli ku va herile, se hi herile. Loko ku fambe entukulu wo fana ni loyi, se wa swi vona ku o muhenki gaan saam, ons gaan saam. Ek is op pad, mara ni nou. Tata ta ku kuma mara ku nga ri sweswi. Loko ni ku hi herile va Muswana va byela kokwa wa Mafemani, va byela Barini N'wambundzu ku amukela Rivele a ku tivisa eka Mbalati, Mbalati a ku yise ka Muswana, Muswana a ku yise eka kokwa wa wehe Rinono. Inkomu vakhandi va nhlonge hinkwerhu hinkwenu hi swona. Hambesha na moya wanga uhelanta iri Phakula a nga koloti nchumu. Haleluya, haleluya. Hi ri vonile rirhandzu ra yena. Kahle kahle hi tindlela tin'wana ni nga vula marito ya ku mintirho ya vulavula, mintirho ya vuya a yi ti vulavulela. Loko mi languta vana va vo hinkwavo ku hava loyi a nga tirheki kusuka ka vanhu na hambi ku ri vatukulu, swi komba leswaku embewu ya yena yi ri productive. Haleluya. A ku ri munhu un'wana a make sure leswaku na vana va yena va humelela vuton'wini na vatukulu va humelela. Vatukulu va yena a va rhandza ku fana na vana va yena, a va treat-a ku fana. Mayimele i vula sweswo i ri Phakula hi swi vonile, u hlayisile sesi wa vona kumbe u hi hlayiserile the late Bethania Phakula, a n'wi hlayisa, a va rhandzana swinene. Mara vanhu vo tala a va hlamala loko va swi languta va hahani kumbe Bethania Phakula a ku ri munhu wa ku vulavula leya sivara a yi miyele swinene. A wu ta ti vutisa ku vanhu lava va hisa ku yini kumbe va tshamisana ku yini. Loko yo tshika yi sukile va holovisa hi ku kona ku holova va holovisa hi vana la mutini, a ta ku va sivara hi vo va yi timelaku. Swi komba swa ku a ku ri munhu un'wana la a rhandza ndyangu wa yena, a rhandza na vana va yena. Sivara Phakula hi ta ku hi swi vonile rirhandzu ra n'wina handle ka Mayimele, ha tinyungubyisa hi n'wehe still, ha tinyungubyisa Sivara, hi ri a mi hi koloti nchumu. Hi ta ku Sivara Phakula etlela hi kurhula. Haleluya. And I'm sure that la imakula kon'wana e nkulu. Papa Zala eka mina a hanya tanihi munghana, va ri munghana eka mina hi swa hanyisa swa mina va minkarhi yo tala. Ni tsundzuka last year swin'wana swa ma April ni kha ni tirha laha phala kwala Tzaneen a Block C le at C a sports center le a tshama kha hi vona siku na siku, ku a tshama kha ni vhakela kona kha hi vona ka rin'wana na un'wanyana. Se leswi swi nga ni vava ngopfu hi ti 15 n'hweti leyi hundzeke, loyi wansati ku ya suka kaya ku ta ku va pfuxeleni, ivi ni ku kaya ni ku na ntanda ni ku vona hi 16 ku ni ku ya kaya hi weekend. Ivi hi fika hi hlangana kwa mutini a ku ve le xibedhlele, se hi ya xibedhlele hi ndza hi va vona. Va ni byele marito man'wani va ku ne he Bilankulu mi se ni tlhelela ka vujaha, ni nga twisisi ku va vula yini. Hi ve siku swo tala ngopfu na nsati loko hi suka le ndzhaku hi tlhela kaya. Hi wa vunharhu loko se nsati a yi ntirhweni a ni byela ku ri ne ni n'wi hlanganisa exitichini, se va ri xiyimo xi cincile a swi tshamisekangi. Ni twe na khunguvanyeka kulukumba ngopfu eka vona. Se kusuka namuntlha leswi ni tikelaka ngopfu Papa Zala eka nkarhi wa sweswi a ka ha ri Sivara Dandala, Sivara Dandala va ri Sivara n'wina Papa Zala sweswi hi vona ku kona va tlakusi na va twanana va boyboy. Vananga mi fanele mi swi tiva ku ri ne wa ni Bethania e sesimile tanihi loko se mi ri mi kona kwala phakathi, hikuva xiyimo lexi xi nga xiswona eka nkarhi wa sweswi fish line yi tsemekile se namuntlha Sivara Dandala hi n'wina Papa Zala sweswiwani kusuka namuntlha hi teki xiyimo xa vona. Se yena u dya nkarhi ngopfu hikuva ku ni hleketa marito ya John 14 verse 1 yi ku hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi lebyi nga heriki. Se leswiya swi promota ku ri ne hi kota ku swi twisisa ku ri ne u nge koti ku ya rhufela yindlu ehenhla u nga khandziyangi xitepisi, u fanele u hundza hi le ka Yesu kota ku ya vonana na Xikwembu emahlweni. Se Sivara ntambu leyiwani yi le ka n'wina ku va mi yi kova kusuka namuntlha ku ya le mahlweni, i ku komba ku ri nkarhi wutsongo ngopfu. Dankie, exi swa vava. Daniel Moyo. A ndzi swa nkulukumba loyi a ma etlela laha ni nga n'wi vita njhani. Phakula ni va tive hi 1966 loko va sungula ku tirha le Ntava Estate eka Xijumba na high school. Ni va tivile 1967 loko ni tala data xikolweni, a na hamba ni hlangana na vona, ni hlangana na vona va za va siku rin'wana va ni teka ni tala ka va ku laha la ni tshamaka kona. Ni sukile ni tshika xikolo ni ya tirha lomu ni tirhaka kona. Loko ni kuma transfer ni ta haleni manje hale kaya 1975, siku leri ni ya kule ni ya tirha kona ni hlangane na vo Phakula. Ni hlangane na vona Phakula hi ku va nga ni amukela na tirha na vona. Ni tirhe na vona kusukela 1975 ku fika 84, se ni tlhelela dorobeni ra Tzaneen. Loko ni tirha na vona va ni dyondzise swo tala pa, mara va va ka department yin'wana, mina ni ri ka yin'wanyana. Va ni dyondzise swilo swo tala ku ri lexi tirhiwa so na vutomi va ni komba. Ku ve na jaha leri nga beburiwa la va ku Dantani, va ku n'wana loyi ni n'wi thya vito ra wena ra Daniel i Dantani, se ni n'wi thye vito ra wena, a ni lava ta ku rivala. Kunene n'wana loyi kulu se siku rin'wana loko ni ya ka van'wana ya pfuxa van'wana, a ni kuma ku ri ku va ri ku na n'wana loyi tina na n'wana la kaya, ni ri i wa n'wana, va ri wa ka Phakula. Phakula wa va ri Phakula lava tirha na vona, se i va Maseve manje. Hi vile sweswo ku fikela namuntlha, na loko va vabya a hi pfuxelana swinene, va va ni fonela, ni va fonela, hi pfuxelana swinene va za va etlela. Se rirhandzu leri Phakula va nga ni komba rona a ri khensa swinene, inkomu. Mufambisi wa siku ra namuntlha, eka Reverend P Ndlovu, Reverend CH Hlongwana, Vakreste hinkwavo va EPC Dan, vaakatiko hinkwavo va Dan hi ku angarhela, ndza mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ndzi yimile lana emahlweni ka n'wina eka siku ra namuntlha hi ku rhumiwa hi vatoto ku ta ni ta va hundzisela meseji eka siku ro hetelela ra ku hundza emisaveni ka makwerhu wa vona Albert Phakula. N'wana mhani, n'wana mhani mbuya, wo famba u ndzi siya xana? U ri ndzi ta sala ndzi ku swi yini, hambileswi vana va hina va kuleke nyana? Ndzi ta sala ndzi ku va yini? Ndzi ta va hlamula yini eka swivutiso leswi va nga ta sala va ndzi vutisa xana? Loko mhani a hi siya, a ha ha ri ricece. A ni ku leswi kokwana Jongweni a saleke a hi kurisa, a karhi a pfunetiwa hi vahahani na vakokwana Muxwana, hi ta sala hi khomisana. Wa ndzi vona, a ndza ha koti nchumu hi ku kula. A ni ku wena u ta hanya, u ta vona vana va hina. Wa n'wi vona Fofoza, na yena wa ha ri tsongo, hambi a ri malume wa vona ni tata wa vona, a va nge swi koti va ri swako. Eka Muxwana na kona a va tiye hi wena, hambi va ri vakokwana. U ya rungula mhani na bava, u lo ndzi rhangela, ndzi ta ku kuma. Etlela hi ku rhula, Phakula wa vuhlalu ni mikumba, sesi wa wena Rosi. Hallelujah, Atiko, Yesu, Ati, Abinya na maboko, Ina. Ndza mi xeweta hinkwenu vakhanji va Nhlonge. Ni rhandza ku khensa mufambisi wa ntirho wa namuntlha tatana Ngoveni. Ni rhandza ku khensa mfundhisi Ndlovu, ni rhandza ku khensa ni vafundhisi hinkwavo lava va nga kona ni kereke hinkwayo ya EPC. Avuxeni. Hi ku yimela vaakhelani va tatana Phakula, ni rhandza ku vula marito lama ni ri vutomi i masana, vutomi i mpfangano wa masana, i mpfangano wa ku titimela na ku hisa. Loko swi hambana ku ni ku vaviseka. Hi khumbeke ngopfu hi ri vaakhelana hikwalaho ka ku hundza ka maakhelana wa hina wo lulama, yena tatana Phakula. Loko a ni ri mina wa ka Phakula ni ri na xiave, tatana Phakula a ni ta va ni va thye vito leri, a ni ta va ni te i Rhulani kumbe ni ku i Masana. Hi vula marito lama hi ku yini na? Tatana Phakula loko hi ri hi lava ku kufumetiwa, hi lava ku twa hi ri kahle, loko hi lava ku twa masana, hina vaakhelani a hi tsutsumela ka mhaka ka tatana Phakula. Loko hi twa ku hisa, a hi vona tatana Phakula va ri ndzhuti wa hina, a hi tsutsumela kona hi ya wisa kona ku va ni hi ta nyikiwa eswiletelo swo karhi ni swo karhi. Tatana Phakula a va ri wanuna, tatana Phakula a va nga tekateki, tatana Phakula a va yimile va tiya. Ku tiya ka vona hi va vona hi ndlela leyi, va kotile ku teka xiyenge ximbirhi xa vumanana ni xa vutatana va ri munhu un'we, leswi va nge 2 in 1. Va swi hanyile tatana Phakula hi ku hlayisa vana va va nyika rirhandzu ra mhani, hi ku hlayisa vana va va nyika rirhandzu ra vutatana. Tatana Phakula a ka ri munhu wo lulama hakunene. Ni tshaha marito lama eka Bibele lama ya nge ku katekile lava rhula hikuva va ta dya ndzhaka ya misava. Ka tatana Phakula mikateko laha hinkwayo yi nga le ka buku ya Matewu, ni vona nga ku a vo vulavula hi tatana Phakula. Tatana Phakula a va ri nhenha, tatana Phakula va khenseka ka muganga hinkwawo wa Dani. Loko wo fambelana ni muganga ni munhu un'wana ni un'wana loyi a ku vutisa ku hi Phakula, a ta ku byela ku ri Phakula i munhu wo rhula, Phakula i munhu wo lulama. Hikwalaho ni le ka Matewu swi vula tano, xi ri munhu wo lulama u vona Xikwembu. Ku katekile lava lulamaka hikuva va ta vona Xikwembu. Na tshemba hi ku tshembele ku kulu ku ri he vaakhelani hi ri tatana Phakula va ya va ri vona tilo. Loko tilo ri ri kona, tatana Phakula va ya ku ri voneni. Hi vula tanihi hina vaakhelani, tatana Phakula fambani hi ku rhula, fambani mi ya wisa endzhutini etipapeni ta loyi a nge henhlahenhla. Hi ta mi tsundzuka hi mintirho ya n'wina ya ku saseka, vumunhu bya n'wina bya phatiwa. Inkomu. Hari yanga ya vutomi ndzi ta khomelela ka yona, ndzi kuma hari yanga ya vutomi ndzi ta khomelela ka yona, ndzi kuma hari yanga. Xo sungula ndzi ta ku ri xeweta mutumbuluxi wa tilo ni misava ni leswi nga ka yona, ku nga yena laha hi vumbeke hi xifaniso xa yena. Ndzi rhandza ku xeweta vana va wena we hosi ya tilo, ku nga vafundhisi. Ni ta ku eka mufundhisi Ndlovu, ndza mi xeweta. Ndzi tlhela nakambe ndzi ku eka wena Chavani, mufundhisi Hlungwana, mukon'wana wa mativula ya mhani. Avuxeni, i mixo lowunene. Eka n'wina vayoweri hinkwenu, ndzi ri loko mi nga siya khandla nhlonge ya kokwana ya malume, a mi si va vakhandli va nhlonge eka mehe ma ha ri vayoweri. Avuxeni, ndzi xeweta vaaka tiko hinkwavo va Dani na lava va humaka ekule, ndza mi xeweta. Eka vakokwa wa mhani va ka Mxwana, va ka Rinono, va Manasi, ndzi ri avuxeni. Eka vaphakula na van'waphakula, malume Joe na mi xeweta, na va mhani Mercy, mhani Ellen na mhani Agnes, avuxeni. Malume Edward na va mhani Betty, mhani wa Joe, mhani Joe, mhani Zabeta kwala mi nga kona, na mi xeweta hinkwenu. Vana va malume kusuka eka mama Mili ku ya fika eka wo hetelela endzhaku ka loko surprise a yi siyile. Avuxeni, i mixo lowunene. Vana va mhani, bu Jeffrey, sis Dolo la tlhelo ka mehe, but Michael, ni ri Rikotwa, avuxeni. Sis Anna n'wana Mamuhulu la tlhelo ka mehe. Wehe loyi va malume loko vo za va ku tiki a va hetile. Nkatikulorhi wa mina Sikiwana Sara Betania, loko wo za va ku tiki hlongorise huku laya u dlaya n'wana muhariwa a hetile. Vana va malume namuntlha mi ta ni khomela, mi tiva ni tiyile, mi tiva ni ri ni xifuva, kambe namuntlha na tsandzeka hikuva loyi a etleleke la i mhani, i kokwana, i malume. Mhani na malume a va yi tivi ni nghohe ya mhani wa vona. Hi la kula kokwana Makasana va ri eGapana, va famba hi tinhonga ku kondza loko va kuma emilenge, va tsemiwa nenge, kambe valungu hikuva va tlharihile va va endlela nenge va va kahle. Kokwana Machovana, kokwana Samuele, ni nghamu ya wa kokwana wa Madiya tshamile. Mhani i ta wa Machovana, ni nge vulavuli hi wena eka papila ra mina. Ni na mahungu ya nkoka lawa ni lavaka ku ku byela woho we bava. Mhani i ri wa Machovana wa khensa, hi wena u amukeleke xuma xa ka Xikwembu ni nghamu ya wena. Namuntlha ni lava ku phata kokwa wa mehe, malume wa mehe, hambileswi a ni nga swi koti ngopfu. Yi to va mbonyaponya xisaka xa tuva, leswi a na ya nga marhumbi ya nyoka. Va mhani Betty se va ni rhangerile hikuva a ni fanele ni sungula kwale ka Mxwana, hambiswiritano ndzi ta ku eka wena malume, eka wena mhani, eka wena kokwana, loko ndzo papalata ndzi nga fiki eka va Rinono, eka tinyarhi, eka va Nkuna, Mavutana, Mavuta va yi twile ku xonga ka yona. Kulukumba Mthombeni BK u ta funungula buwa a vula a ku mi byaya nyekanyeka. Ina ndzi vula tani we mugemana we loyi u tithyeke vito ra tata wa wena Makasana. Ndza ku rhuma sweswi u nga si famba u ya eka hosana. Ndzi ri famba le ka rinano eka muxwana u ya losa boy wa Beti. Famba boy u ya byela kokwana Ndlamana leswaku a byela vana va yena, a byele Barini tata wa Mafemana la tswaleke mana wena, a byela makwavo Chali Ndlamana, va byelana va nkandza vukati va n'waNdlamana. Mi nga si kokwana Mukhalabye yena Jan Baloyi, fambani na yena u ya n'wi byela, va byela Xavana leswaku wena hi wena yoloye xi va mvathile i Xiswati. Ndzi ri eka wena John Muxwana, byela vamakwenu Joe, u byela ni Xisivarhumbu a nga makwenu Jack leswaku entukululu ya wa n'wina Mugemana hi yoloye, n'wi hlayiseni mi nga n'wi tshiki. Ina ndza khensa vakokwa wa mhani va ka Rinono ku va mi hi kurisele vatswari va hina. We boy, sweswi ndzi ku rhumela evukon'wanini bya wena eka Mayimele. Ndzi ri famba u ya rungula mhani wa nkatikulorhi wa mina Ntshikiwana a nga yena N'wabvuma Vukalanga eka Xihoza. Famba u ya n'wi rungula, u ya n'wi byela leswaku loko a ri n'wana wa yena se u n'wi kumile, u ya va na yena emindzhutini ya le ka hosana. Ina we boy, famba nakambe u ya eka rikwenu eka Phakula, hi laha u nga ta ya hetelela kona. Famba mhani, famba malume, famba kokwana, famba mukhalabye wa mehe. Ndza ta sala ndzi vula hi mani baby loko ndzi fowuna matshawuni ya ku u ku hallo, a wu ta ku ahee Gavaza, kunjhani baby, u pfukile muzaya? Malume namuntlha a ni pfukanga, a wu ri mutswari eka hina. Sweswi ndzi ri famba u ya rungula kokwana Themba mativula ya Mugemana ni nghamu ya yena N'wapeni, va byela Mamuhulu Gavaza leswaku wena se u fikile. Famba famba kokwana u ya rungula baba wa wena Makasana Phineas. Ndzi vula yena Alfred Phakula n'wana Mugemana na Mafemana na n'wana Mugemana na n'waJongweni. Famba u ya va rungula, famba u ya n'wi rungula Machovana, famba eka vankandza vukati ku nga vahahani wa wena. Loko wo ka u nga sunguli eka Dzumeri eka N'wamarhanga, u ta va u dye na xona eguxeni na le nkakeni. Famba eka N'wamarhanga u ya suma eka hahani wa wena, u hundza u ya nghena eNkambako, u ya eka Mandlakazi, u ya hetelela hi le Khujwana eka Ndhuna Xikhati, laha u nga ta ya u ya byela N'wamugemana hahani Munene leswaku se u fikile u na vona. Ina we n'waJongweni ntombi ya ka Nhlangwini, ntombi ya Vanyangwa, wena Xikhubuchulula, ndzi ri exintukulwana lexiya xa wena u nga xi hlayisa xi nga na vatswari, hi xexo se xi fikile. Byela nuna wa wena Mugemana, mi va byela, mi byela na Gezana, mi nga si mu byela ni Ngovozana entukulu luya wa n'we yoloye, byela ni vankandza vukati va n'waGezana. Fambani eka n'waGezana Eka Nkhwaxu, mi ya eka N'wagezana eka Miyakayaka, mi ya eka N'wagezana eka Muxwana, mi ya byela yena N'wagezana Mambeku ke mhani wa Nogiyela. Mi ya mi eka Mangalana eka Xikwambana laha mina ni tswariweke kona, mi ya byela Makhube N'wagezana loyi a tswaleke etata wa baba wa mehe, hikuva mhani wa mehe a lo ya tekiwa evuhlantsweni eka vahahani wa baba wa yehe. Ina, hakunene i xindriwandriwana, i marhumbu ya nyoka, e vanhu va tekana loko hina lavakulu hi nga swi koti ku tivanisa vana va hina. Famba Mugudrakhomu Manchagama yimela. Ina, ndzi ri famba we wa mahuma we manghena hi nyangwa u huma hi le mahosi. Lava va ku yimeleke enyangweni va ku hi n'wi vonile mugemana u nghene la. Kasi namuntlha loko a huma leswi a nga hi kandziya swinkunwana u ta hi tiva kahle. Va tikhome hi viriviri ematihlweni hikuva a va nga ha ku voni. Loko u za u nghena hi nyangwa u ya huma hi le mahosi. Va ka Phakula va rhule ngopfu. Loko wo tshika u va khudlunya a ku na lexi va nga ta ku endla xona, va ta hundzuluka va ku languta va ntlokola va ku basop your damn fool. I va ka damn fool lava. Loko wa ha langutele ku u ta n'wi vona a huma hi nyangwa lowu a nga nghena hi wona, u ta sala u twa hi ngulumelo a karhi a tsutsuma boyi a huma hi ra mudavazi wa Hlavangwana a kongoma eka hosana. Ngulumelo wu karhi wu ku basop your damn fool. Famba kahle we wa ka damn fool. Tu choyoyo. Inkomu ka swivulavuri leswi hundzeke hi karhi hi ya mahlweni. Se sweswi loko tatana Joe Phakula va ri karhi va ta emahlweni, ni ta kombela xikan'wekan'we na tatana Henswell Phakula, tatana Madala Mkansi na manana M Mangwana, mi va mi ri kwala kusuhi leswaku ka n'wina ni nge hezi ha yimela erisimu ku va mi kota ku ta aleni mahlweni, mo va mi ri kwala kusuhi. Tatana Joe Phakula va nga va va karhi va ta, ivi loko se hi ya ka ku hetile mhani Mangwana ku nyika xitiviso, va kereke mi ta hi tekela verse yo sungula ya risimu ra 185, ivi tatana Sambo AM va ta tshunela emahlweni. Hi ta fambisa swesweleswo. Inkomu. Phakula na vatukulu hinkwavo hi ku angarhela, maxaka hinkwavo hi ku angarhela va ka Phakula. Swi nga endleka swa ku van'wanyana va nga swi nga va khomi kahle, hi ku u kuma ku van'wana a ni va hlayangi, va ku a ni va xewetangi. Se ni ta kombela ku ri lava ni nga ka ni nga kotangi ku va angarhela, a va tikume va angarhetile voho vini ku ri na vona va xewetile. Ma vona sometimes eswilo swa hlupha, swi nga tikomba nga ku a ni swi tivi ku ni ta vulavula swa ku yini, hi mhaka ku ri ni lo hakaneka. So leswi swi nga ni humelela mehe a swi si tshama swi ni humelela. Swa ku nkarhi hinkwawo wa tiva sometimes loko u ri mama's baby va ku khongotela kaya, va nga ku dyondzisi swin'wana kumbe u nga nkarhi wun'wana va nga ku practice swin'wana, siku rin'wana swi ta fika swi ku hluphanyana kwala ku fambeni. Ya hi ku ri nkarhi hinkwawo me a ku ri na vabuti wa mehe ephambeni ka mehe loko ni karhi ni hanya, ku ri voho lava nkarhi hinkwawo loko ku humelela swilo ku endlakala yini ku endlakala yini, mi kuma ku ri hi vona lava mi kuma ku ri va ni yimela. Me a ni nga si tshama ni yima ni vulavula swa ku yima ni vulavula so no sungula namuntlha evuton'wini bya mina. Se ni nga ni soli loko swin'wana mi vona nga ku a ni swi fambisi hi mukhuva lowu van'wana va vona ku va swi fambisa xiswona. So ni nge vulavuli ngopfu hi mhaka mina ngopfu, ni vulavula ngopfu hi mhaka vabuti lava nga tlela laha. Vabuti me va ni kurise hi ndlela yin'wana, a ni swi tisi ku ni nga swi vekisa ku yini, mara leswi va nga ni kurisa xiswona namuntlha swa ha ni se ha ni siya na question mark, hi ku ri nkarhi hinkwawo leswi a va hanyisana na mehe xiswona, eyi sweswi a ni swi va twisisa. A na ha ri na xivutiso ku fanekele ni tshama na vo hansi ni va vutisa ku kasi he buti kasi minjhani kahle kahle mi hanyisa ku yini. Loko ni tsundzuka loko na ha kula nkarhi hinkwawo loko ni endla swilo swa ka swi nga tshamisekangi na swin'wana na swin'wana, ni expecta ku ri loko ni vuya vabuti va fanekele va fika va ni ba, kumbe vabuti va fanekele va fika va ni holovela hi ndlela yin'wanyana ya ku swa ku me a ni expecta swilo swin'wana swa ku loko a ni chava ku vuya ni chava ku vabuti va ta endla swo karhi hi mehe. Eyi mara ni kuma ku ri vabuti loko ni fika va ni teka va ni veka hansi va ni hlamusela hi ndlela leyi ni nga endla xidyoho xiswona hi moya wa ku tshunxeka. Vabuti a va nga vulavuli na wena va kanyi xikandza, vabuti a va vulavula na wena va tshunxekile hi ndlela yin'wana ya ku hlamarisa ku leswi a wu expecta ku u ta fika u kuma swona, a wu fika u hlangana na swilo swa ku hambana. Swa ku vabuti eyi ma ni swi twisisi na sweswi ku ri nkarhi hinkwawo a ni za se ni va chava, ni nga chavi ku ri ni ta vuya loko ni vuya loko ni vuya ni dyohe swin'wana va ta fika va ni ba, a ni nga chavi ku biwa, a ni chava ku ri va ta fika a va ri honest ngopfu ku ri a va hanya hi ndlela yin'wana. A ni swi twisisi na sweswi a ni nga si va twisisa ku nkarhi hinkwawo na hambi no tame ni fufulerile ni fika ni va thuka ni ku he buti phela hala ku na yini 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 hala ku na yini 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 hala, vabuti a va ka he buti he buti mani ho hi ku ri va vulavula hi ndlela yin'wana ya ku ri na me ni tlha ni twa mbilu ya mehe yi vava ku ri kasi mara kahle kahle wa ingaku vabuti na va hlupha moyeni, a va hanya hi ndlela yin'wanyana ya ku ri na sweswi a ni swi twisisi ene ni twisisa ku ri the way a va hanyisa xiswona. Eyi a ni swi tivi kumbe hi swona swi nga endla swa ku kumbexana va hanya na malembenyana, kumbe na me loko no kandziya leswi va nga kandziyisa swo kumbexana na me ni nga fika laha ka ma 79 nyana years ni swi tivi, mara eyi leswi va buta va hanyisa xiswona eyi a na sweswi kahle kahle a ni swi tivi loko se me ni fanekele ni hanya na vana va vona va kombisa swin'wana, ni fanekele ni tama na ha kandziya leswi wa buti me me munhu wa tihanyi nkarhi wun'wana ni fa ni kwata na ximbilwambilwana a ni swi koti leswi va buta va hanyisa xiswona, a ni nge swi koti, a ni tshembi ku ri ta swi kota ku me na tsena ta na ku swo swi hatla so a ni nge vulavuli ku ya kule ngopfu hi mhaka ya nkarhi na swin'wana na swin'wana. Ni ta kombela ku ri ni ta helela kwala nkosi. Eka mufambisi wa ntirho, eka n'wina hinkwenu lava mi nga ku haleni, ni katsa ni vafundhisi hinkwavo lava va nga kona haleni, na mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Loyi a nga yima haleni i George Phakula, a hi Henziwele tanihileswi ku nga tsarisiwa swona ka program. Henziwele i ni komberile ku ri ni n'wi khomela. Mina ni George Phakula, ni huma ni ri Eka muhlava ni tshama le ka muhlava kusuhi ni le vukosini. Mufi buti Albert Phakula hi tivane khale swinene. Hi tivane khale swinene kambe minkarhi ya kona a ho tivana exihundla, a hi nga tivani, hi tolovelanile ni vuxaka hi nga byi tivi ku ri byi famba njhani. Ana ku mufi buti Albert khale hi tivana, a ho ka hi nga tivani ngopfungopfu, ho tivana xihomu. Hi te hi ta tivana kahle loko hi ri swin'we esosayitini, ivi hi kuma leswaku i tswala hi N'wamuxwana kasi mehe ni teke N'wamuxwana. Xin'wana lexi hi nga va hi xi kuma i ku ri n'wana sesi wa mehe i tekiwa hi sivara wa yena, se vuxaka bya yena byi ya byi kula byi ya mahlweni. Ni yime haleni ni yimela esosayiti laha ka program ku tsariwe ku ri tisosayiti, hi swoho ku na tisosayiti timbirhi eka Phakula, kambe mehe ni ta yimela yin'we leyi ni tivaka yoho, leyin'wana a no yi tivi. Tanihileswi ni vuleke ku na tisosayiti timbirhi, ku sungule yin'we leyi va buti Albert a va ri ka yona, ivi va kuma leswaku ka ha sale va Phakula vo tala lava faneleke va ta va joyina, se ivi va twana leswaku va humesa movha va famba va yi rhukhuruta va Phakula hinkwavo. Mpela va kumile ivi hi ya hlangana eBurgersdorp malembe khale swinene, a na ha ma tivi ku ri lembe rihi. Hi ya hlangana ivi ku vulavuriwa ta ku joyina esosayiti leyi a yi ri kona. Se unfortunately hi swin'wana ni swin'wana lava vantshwa hinkwavo va nga ri sosayitini a va vangi va pfumela eku joyina liya hi society, ivi se va siku relero ku pfuriwa yin'wana society, society leyi yi nga va yi thyiwa ku i a hi tivanini va Phakula. Lexi tsakisaka hileswaku vo tala hinkwavo lava a va ri ka society leya a yi sungule khale va ve va joyina leyintshwa, na makwerhu ivi a yi joyina leyintshwa, ivi hi ya emahlweni. Loko hi ri ka society ya a hi tivaneni va Phakula, me ni vone buti Albert a tinyiketile swinene eka yena, a ri munhu wa migingiriko, a lava ku tiva hinkwaswo leswi a swi endliwa lahaya, na loko ku discussiwa ku formulatiwa ti-regulations na ti-rules, a ri munhu loyi a tinyikete hikuva a ri wun'wana wa lava va pfunaka ka swilo swo sweleswo. Kasi hala tlhelo ku na vo tala vo joyina society ivi va nga ha yi esosayitini. Buti Albert a nga ri yena yona, a ri munhu loyi a nga lula, a va a ri kona minkarhi hinkwayo. Loko mo vona a nga ri kona a va a lerisile eka matsalana leswaku a nge swi koti hi xo karhi hi xo karhi. Na tihakelo vo tala vo joyina va nga hakeli, buti Albert a nga swi endli swo sweleswo. A ri munhu loyi a tshama a ri up to date hi tihakelo ta yena. Se hi vona ku hundza emisaveni ka buti Albert, society leyi ya hina yi lahlekeriwile swinene. Yi lahlekeriwile, a ku lahlekeriwangi n'wina va Phakula ntsena, Na esosayitini hi lahlekeriwile swinene hikuva buti Albert a nga ha ri kona. Se lava vo tala va lava ku nghena esosayitini leyi ya hina va Phasula na van'waphakula. Ni nga tihlanganisa ni matsalana wa hina eka nomboro leyi. Ni nga tihlanganisa ni matsalana wa hina eka nomboro ya 079 584 1571. 079 584 1571. Buti Albert, hi vile na n'wehe, fambani hi ku rhula, mi lo hi rhangela, hi ta ta mi kuma. Inkomu. Inkomu eka mufambisi wa ntirho eka ndhuna Mbalati eka mfundhisi Ndlovu na vaakatiko hinkwenu va Dani, maxaka ya le kule na le kusuhani, na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Mi nge mufambisi wa ntirho, ni nga mi tekeli nkarhi wa mina wa ku tala tanihileswi already na nkarhi wu nga famba. Hi expecta ku ri loko hi ri na ti-gathering ta hi ndlela leyi, in 2 hours hi fanele hi va hi hetile. Lero sweswi wu se wu hi bile swinene, se ni twisisa ku hi ta fanela ku hatla hi vona ku ri hi hatla hi tsutsumela eswilahlweni. Mara mi nge ni vulavula marito lawa hi ku yimela Greater Tzaneen Municipality, ni ma tisa eka Phakula. Ni vula leswi ku ri loko namuntlha hi lahlekeriwile hi mukhalabye emugangeni wa Dani eGreater Tzaneen Municipality, laha hi nga na over 4 million wa vanhu, swi komba kahle ku ri hi va hi ri karhi hi ku hungutekeni. Xin'wanyana i ku loko ku famba vanhu lavakulukumba ku fana na lava, ku sala ku nga ha ri na laha hi nga dyondzaka kona ku ri vutomi byi endlisa ku yini. Mara na ku ya vula leswi ku ri eku rileni ka n'wehe, fambani mi ya tsundzuka swa kahle swa vutomi bya kokwani Phakula loko va ri karhi va hanya na n'wehe. Loko ku karhi ku vulavuriwa va ri va lovele hi vatswari va ha ri vatsongo, mara swi vula ku ri ku ve ti-blessing ka n'wehe ku va tatana Phakula va kote ku n'wi hanyela va za va endla 8 years. Se i nkateko lowu Xikwembu xi nga mi nyika woho lowo. Lero eku rileni ka n'wehe, fambani mi ya tshemba eka Hosi, mi pfumela eka yona. Mi nge ni mi siya hi tsalwa leri, rito ra Xikwembu ri ri ku na ku tshemba eka nsinya, hambi u nga wu tsema wu ta tlhela wu mila. Mi nge ni ku mi nga va mi tsemekile namuntlha, mara Xikwembu xi hatla mi hlukisa mi ri va ka Phakula. Inkomu na khensa mufambisi wa ntirho. Inkomu eka ku famba ka hina, loko mhani Mangwana va heta, hi ta kombela ku sungula Buchali Khosa va hi nyika e risimu leriya va ri lulamiseke. Loko se va hetile, vamanana hi kona hi nga ta yimisa Tatana Sambo hi vhesi yo sungula, ivi loko Tatana Sambo va hetile, hi ta ya hi ya hetisa risimu rona leriya ra 185, ivi mfundhisi Ndlovu va tshunela emahlweni. Then loko risimu ri ya ku heleni, hi ta yima hinkwerhu loko mfundhisi va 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 ri kuteni emahlweni. A ni nge he yimi nakambe, ni ta yima ntsena loko ni tivisa switiviso swa mafambelo ya hina ku heteleleni. Inkomu. Ndza mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Ni nga siya vulavula leswi ni nga rhumiwa swona as family. I'll just like to quote a verse in Matthew 5:4 leyi vulaka ku blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Ku katekile lava va rilaka hikuva va ta khongoteriwa. Amen. Vakhongoteri i vambirhi, ku na mukhongoteri ku nga Xikwembu lexi tisaka moya lowo kwetsima lexi rhumelaka tintsumi ta xona, ku tlhela ku va vakhongoteri vo n'wina va physical. Amen. Se n'wina va physical loko mi heta ku khongotela hi fanele hi mi khensa, hi mi nyika mati mi nwa. Se mina ni tela ku mi khongotela leswaku loko mi heta ku hi khongotela mi tlhela mi ya kuma matimba lamantshwa. Ni yimele ku tivisa switiviso swa ku loko se hi vuya emasirheni hi ya khongoterisa ku yini. Hi ta va hi ri na ti-saving points to hlayanyana, hikokwalaho mi va twile mukhanselara va hlamusela ku ri nkarhi a wa ha ri na hina, naswona hi nga rivali ku we are still following the COVID-19-21 regulations. A hi sanitizeni, a hi keepeni distance, a hi mbaleni ti-mask, na loko hi ya ku dyeni a hi endleni sweswo. Hi ri ka level 1 hi karhi hi ya fola, hi nga namarhelani, a hi endleni distance 1 meter, 1.5. We n'winyi u ta swi twa ku ri no ni tshinele ngopfu, xifitela ndzhaku. Yo sungula saving point ya hina yi ta va yi ri patwini, hi ta va hi ri na ti-saving point tinharhu. Ya vumbirhi saving point yi ta va yi ri ka stretch tent xa yellow, xin'wani loko mi ta hi hala xi kona hi lexiya. Laya hi ta va hi rhurhela ti-friends ta vana hinkwenu na ti-colleagues ta vona. Loko u swi tiva ku u friend and u colleague, mutirhikulori, u ta ya u ya kwalaho u ya kuma vukhongoteri lebyiya. Ku na main tent, main tent hi laha hi nga kona sweswi hinkwenu laha. Ku ta va ku ri na vakereke, kereke ya hosi ha yi tiva. Amen. Ku na the main church which is here, ku tlhela ku va na kereke ya hosi na vafundhisi lava nga ta ku seketela vafundhisi lava nga rhumiwa. Se va ta va va dyela kwala. Hi ya va na a small tent. Small tent hi tende leriya hi nga khongela ka rona vhiki hinkwaro leyi. Eka rona hi ya nghenisa ti-in-laws ta hina, va maseve, vakon'wana. Loko mukon'wana a tile na khazi wa yena swi ri i maseve, loko mukon'wana a ti na malume wa yena swi ri i va maseve, va ta ya va ya kuma vukhongoteri laya. Se hi va na saving point yin'wana ya ka va Phakula, va N'waphakula, Muxwana, va Muxwana. Va ta nghena e sitting room na le dining room, ku na 2 room leyi nga joina, so se va ta ya va ya kuma swakudya swa vona kwale, hi vona vinyi va muti. Hi na garage, beside the garage from the main house we've got another garage that side, ka yindlu liya yin'wani leyikulu na yona. Ku na vakokwani lava a va tshama kwalaya, va ti tiva. Se van'wani vakokwani va tsandzekile ku fika xikarhi ka vhiki, namuntlha va koho va ti tiva na vona. Se va ta ya va ya joyinana kwale, va nava milenge, ku ndlariwe masangu, ku na switheve hi xichangana xa le, va vulavula, va pfuxelana, va byelana hinkwaswo kwale, va ta tshama kona. So I also have 2 important announcements to make, and leswi ko tala a hi swi tekeli nhlokweni. Xitiviso xa ku sungula i ku ku na mimovha, a ni teki ntirho wa MC, ku na mimovha liya hi ngo i ya tifamily ya ku ta na lava va ti-funeral parlor lavaya. Ko tala u kuma ku ri mimovha liya loko vana va ya ku phaphara va kuma ku a va ha ri na ko famba, se va famba hi milenge va fika ka hosana. Se va hlamuserile ku ri mimovha liya ku na lowu nga ta nghena va kokwani va hahani, hahani makwerhu wa kokwani Phakula na vahahani van'wani va ti tiva. And then liya yin'wani mimovha a hi nyizeleni vana. Ni swi twile kokwani Beti va ku ku na class, class yikulu, enrollment ya yona. 1:9 yi tlhela yi multiplya. A hi nyizeleni vana lavaya namuntlha va rila kokwani va tshamisekile, mimovha va na yona mara movha ya vona yi ta rhumiwa va hina hi driver hi rhwala hina. A hi fanele hi kote ku nghena laya tanihi va ndyangu. Loko hi tlhela hi fika le va vekele va ri tigabozi, matende lama ya ku sasekisiwa lava va ti-funeral parlor. Na kokwale a hi fikeni hi rhanga hi rhurhela va ndyangu va tshama. Wo fana mi loko ni ya masirheni ke fiki ni nghena laya hi swona ni ta yima tanihi ntshungu, va tshama va tshamiseka va bida farewell kahle eka papa vona, buti wa vona, malume wa vona. Ku fika kwala MC ni rhandza ku khensa nkarhi lowu u nyikeke wona. Amen. In 1940, Makasan Alfred na Fanisa Phakula va veleka n'wana lowo saseka swinene, va n'wi thya vito va ku hi yena Makasan Albert. Makasan Albert, we love you and wanna miss you. Very well, goodbye. We'll never forget that you lived for 81 years. In these 81 years, there have been so many people around you. Some of these people today, but they will leswaku i vatukulu va wena va nge you were kind, you were very humble, you never hold grudges. A wu hi rivalela loko hi ku dyohela, u hi nyikile tidyondzo leto tala. We are who we are because of you grandfather. We will always remember you. We never knew the price of maize meal. We feel like you have gone too soon. You were like a father to us. Toto, goodbye. Famba kahle hi ta ku tsundzuka. Hi twile vana va kokwana loko va ta va ku ons gaan saam, maar nie nou. Milambu yi cheletiwa hi swinambyana. Nsinya wu tiyisiwa hi swigodo. Hanyelo ra wena a wu tekelele ka vakokwana wa wena. Swo teka nsati wun'we na swo lungha na hinkwaswo. You were a good listener. Very well, ntukulu hi ta ku tsundzuka. Mani a ni ri njhani ni ku yimbelelela risimu hi birthday ya wena, ni ku swa xonga ku rhandzana. Boy, u kule vutomi lebyinene, a wu ri makwerhu a nga nga nandzu na wun'we wa wena. Vana va wena va tiverengela, u tirhile buti Albert. Vana mi sala mi nghena kereke. Vakon'wana loko va ta va ku mayimele u lahlekeriwile hi la kukulu, sivara a ku ri munhu wa rirhandzu. Loko hi ta la a hi famba hi dyile va ka Phakula tiyani. There is a friend that sticks closer than a brother. A wu koloti, famba kahle hi ta ku tsundzuka. Babazala a hi hanya tanihi vanghana, a hi vhakelana. U te u tlhelela u jaheni. Sivara tantan. Ntirho hi walowo. Kusukela 75 up to 84 u ni dyondzisa swo tala u thye n'wana wa wena vito ra dandan lera ri vito ra mina makwerhu n'wana mhani wa famba u ni siya xana ni ta sala ni ku swi yini a ni u ta hanya u ta swi vona tanihileswi ni nga lonkulu famba kahle hi ta ku tsundzuka very well hi twile vamakhelwana loko va ta va ku hi vaviseke ngopfu loko a hi ku thyile vito a hi ta va hi ta hi wena rhula kumbe masana a wu ri n'wanuna u tirhe swiphemu swimbirhi hi kan'we tanihileswi nsati wa wena a ku siyeke u nhenha makhelwana a wu ri munhu wo lulama loko tilo ri ri kona wena u ta ri vona famba kahle makhelwana hi twile va nga phakula loko va ta va ku loko u kule u ri mama's baby swa hlupha a wu hi yimela ka leswo tala u ndzi kurisile a wu ndzi rhandza loko ni onha a wu tshama na mina hansi hi vulavula you were very honest i va society loko va ta va ku a wu nghenelela ka hinkwaswo a wu hakela leswi nga fanela a wu vulavula loko swi fanerile famba kahle hi ta ku tsundzuka He was the cream of the family. He was the rose of the family. Papa, u hi velekile, u hi kurisile, a wu hi tsananga rirhandzu ra vutatana, ina hi tiphinile hi rona. A wu hanya kahle papa, a wu nghena kereke, a wu fambafamba na hina. You were so responsible. Hi nghenile xikolo, a wu hlayisekile papa hi ku mana va ku hlayisa. Father, well, goodbye. A hi nga swi hleketelanga leswaku leswi swi nga humelela sweswi. A wu hi rhandza, a wu lunghile, a wu twisisa, a wu nga hi kholeli. A hi tshama hansi hi vulavula na wena. U kule u ri hava mhani, kambe hina u hi hlayisile. A hi dya hinkwaswo hi ri 9. Fare Daddy, goodbye. Gonna miss you. Hi tsundzuka bash yo sungula, hi tsundzuka bash ya vumbirhi, hi tsundzuka bash ya vunharhu. I hina va wena, vana va wena se ha ku chucha hi ri fa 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 etlela hi kurhula wena phakula wa vuhlalu na mikumba. Fare well, goodbye. Wanna miss you. May your soul, may your soul, may your soul, may your soul rest in peace. Thank you, thank you. Inkomu so a ku ri na xikombelo hi va ndyangu ku ri ku tata mhani Gabaza ku hambana mara a ku ri na vonelo ra ku na le va nga vulavula se ni ta kombela ku ri ni ya va nyika nkarhi loko hi va hi ri eswirhapeni. Loko ku ri ku swa amukeleka, loko ku ri ku swi boha kwala, va nga hatla va ni koweta. Okay, swi komba swi tshamisekile. No, swi komba swi tshamisekile. Se sweswi a ni nge he yimi nakambe. Loko hi ta mfundhisi va ta va hetile, va hi khongelerile, va khongelele na ndlela. Vakulukumba va ndyangu hi ta pfunana ku teka tatana Phakula hi ya na vona emovheni, ivi na loko se hi ya fika eswirhapeni ku va hi va teka kusuka emovheni ku va yisa endlwini ya vona yo hetelela. Ni ta kombela nakambe vakulukumba va ka Phakula hi va hi tshunelela, hi pfunana. Se loko hi ta suka lani, mafambelo ya hina ku ta rhanga movha lowu nga ta va wu ri na va video, ivi ku landzela movha wa mfundhisi, ivi ku landzela hearse, kusuka kona ku ta timovha ta vandyangu leti va ti khumbeke mhani Mangwana loko karhi va tivisa lani, ivi hina van'wani hi ta ya hi ya hi ya landzela. Se sweswi tanihileswi ni nga hlamusela ku ri a ni nge hezi na ha yima nakambe, hi ta teka vhese yin'we ya risimu ra 185, vhese yo sungula, ivi tatana Sambata mahlweni. Loko va hetile hi yisa risimu leri mahlweni, mfundhisi loko va ta va tshunela emahlweni, ivi va ta endla ntirho hinkwawo. Me ni nge he yimi nakambe, loko se hi hetile hi ta endla hi laha ni vuleke ha kona. Inkomu. Tatana wa rirhandzu, ndzi tiwisa ka wena, kutsula moya wanga mavokweni, mavokweni, mavokweni ya nala, mavokweni ya nala. One way, one heart, one heart, one way. Inkomu eka mfambisi wa ntirho, eka vafundhisi va Phakula, vayoweri hinkwenu na van'waphakula ni maxaka hinkwenu, hi rhandza ku mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Avuxeni. Hi ku yimela kereke ya EPC exifundzheni xa Dan, ndzi yima laha namuntlha ku ta vulavula hi tatana Phakula lava nga etlela la. Tatana Phakula hi va tivile malembe endzhaku, i khale va ri ekerekeni ya EPC. Loko ni nghena eka tikomiti kusukela na over 30 years ni ri ka tikomiti ta kereke, kambe tatana Phakula a va ri munhu wo rhula swinene. Ekerekeni ku na mintlawa mimbirhi, ku ni lava va lavaka ngopfu ku va va ri eka tikomiti, ku ni lava va yaka ekerekeni ku ya dzunisa. Tatana Phakula a va ri wun'wanyana wa ku va nga rhandzi ku nghena eka tikomiti ta kereke. A va rhandza ngopfu ku tirha emugangeni. Hikwalaho loko mi languta emuganga wa ka N'waxindzele hi nkarhi wa kona a wu tirha swinene. Kereke ya hina yi ni miganga yo hlaya, a laha a hi divide hi 8 ya miganga, kusukela kwale ya ha ri xifundza xa Nkwankowa, ya lumuka hi va xifundza xa Dani, laha hi katsaka va Dani, Petanenge, Mhlava, Pfukani ka Mhlava Cross na Khujwana, hi endlaka xifundza. Hi va vonile tatana Phakula va karhi va tirha swinene ekerekeni ya hina. Nakambe loko madodani ya xifundza xa Nkwankowa hi nkarhi wa kona eDani ya karhi ya sungula, tatana Phakula va vile wun'wanyana wa ku va exirho xa madodani, laha va nga tirha swinene. Loko mo languta epolitiki ya South Africa, mi languta ti-Rivonia Trialist, loko ti karhi ti famba hi wun'we wun'we, ni kwale kerekeni ya hina Lava nga sungula ntlawa wa madodani a va nga talangi, kambe va le ku fambeni wun'we wun'we va karhi va helela va tatana Phakula eka board. Ti-financials ta kona va tatana Mathale a vo teka chalkboard va tsala kwala mahlweni, ivi va nyika ti-financials ta or tinkota ta lembe hinkwaro kwala mahlweni hi chalkboard. Thekinoloji a ya ha ri hansi swinene, na tatana Phakula a va ri van'wana lava va seketela, kambe a va ri kona mukhegula wa vona Manana Phakula laha a ti vuya va kombise leswaku mpela ti vuya ka mhani Phakula a swi nga endleki, a va ta hoxa ni rito kwalaya ka mass meeting. Mara tatana Phakula a hi ta vona loko se va miyerile va karhi hi vona hi mintirho leyiwani va yi tirheka haleni. Hi vona hi yini na? Hi vona hi loko va teke endyangu hinkwawo va ta na wona ekerekeni. Hi na vona vana ekerekeni, hi nge eka n'wina vana salani mi karhi mi tsundzuka mukhalabye hi leswi va nga mi dyondzisa swona, mi karhi mi ya ekerekeni na n'wina. Loko mi tsundzuka mukhalabye, tsundzukani laha va nga mi siya kona, mi sala mi khomelela na vona va yi khomile ku ya fika emakumu eka timhaka ta kereke. Hi rhandza ku khensa swinene eka vutomi bya tatana Phakula ku ta fika sweswi. Hi nga ku moya wa tatana Phakula wu nga etlela hi kurhula, na n'wina maxaka na vana swi amukeleni i ndlela ya un'wana na un'wanyana. Inkomu. Khale u ndzi vitana, khale u ndzi vitana, ndzi nga tshiki ku ala, ndzi nga kutivi wena, Hosi ya rirhandzu, Hosi ya rirhandzu. Tirake Hosi yanga, tirake Hosi yanga, Nami losa vamakwerhu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kriste, ku rhula a ku ve na n'wina. A hi khongeleni. Hosi ni Tata wa hina, hi nkarhini lowu hi navela ku hlaya rito ra wena, ha kombela leswaku hi pfuna enkarhini lowu. Vulavula na timbilu ta hina, u hi nyika ku chavelela ni ku tiya loku humaka eka wena. A Yesu Kriste Hosi ya hina. Amen. Ni ta navela leswaku hi hlaya rito ra Xikwembu eka Daniel 12 hi hlaya verse 1, 2 na 3. Yiri, enkarhini wolowo ku ta humelela Mikayele ntsumi leyikulu leyi yimelaka va ka n'wina etilweni. Kutani ku ta va ni nkarhi wa maxangu lama nga si tshamaka ma humelela hi mpfhuka vanhu va va kona emisaveni, naswona ma nge humeleli ku nga si fika masiku walawo. Kutani hi kona ku nga ta kutsuriwa vamakwenu hinkwavo lava mavito ya vona ma nga ta va ma tsariwile eka buku ya vutomi. Exikarhi ka lava etleleke emasirheni ku ta pfuka lavo tala, van'wana va ta ya nghena evuton'wini lebyi nga heriki, kasi van'wana va ta ya eku soriweni ni ku khomisiwa tingana leti nga heriki. Varhangeri lava tlhariheke va ta saseka, va vangama ku fana ni tilo. Lava kombeke mintshungu ndlela ya leswo lulama va ta vangama ku kota tinyeleti minkarhi hinkwayo. Leri i rito ra Xikwembu. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona. Amen. Amen. Vamakwerhu, tindzimana leti hi ti hlayeke namuntlha ti vulavula hi minkarhi ya makumu. Ti komba leswaku ku ta va na vanhu lava va nga ta kutsuriwa. Yi komba leswaku ku ta va na vanhu nakambe lava nga ta pfuka emasirheni. Loko va pfuka vanhu lava, van'wana va vona va ta ya evuton'wini lebyi nga heriki, kasi van'wana va vona va ta ya eku soriweni na ku khomisiwa tingana hi laha ku nga heriki. Vanhu lava va nga ta pfuka va pfukela vutomi lebyi nga heriki va ri hi lava mavito ya vona ma nga ta va ma tsariwile ebukwini ya vutomi. Hi marito man'wana, loko hi karhi hi hanya emisaveni, hi fanele ku tsarisa mavito ya hina ebukwini ya vutomi, leswaku loko ku fika nkarhi wa ku kutsuriwa na nkarhi wa ku pfuka eku feni, hi ya pfuka hi ya evuton'wini lebyi nga heriki. Ku tsarisa ka kona emavito ya hina ebukwini ya vutomi i ku va hi pfumela eka Yesu Kriste. Loko hi hlaya matimu ya Tatana Phakula, hi twa leswaku va amukerile Hosi malembe ya khale. Ni nga va ni swi vonise swona? Malembenyana ya khale endzhaku. Hi lero vona va tsarisile vito ra vona ebukwini ya vutomi, na loko va hundza emisaveni va ta pfuka siku rin'wana, futhi loko va pfuka va ta pfukela vutomi lebyi nga heriki. A no lava ku ta khongotela ku n'wina va ndyangu lowu, ni swi twini sweswi mi nga swi vula kwalano, va futa ku vula n'wina hi milomu ya n'wina van'wana. Mu ku ha na ya hi ya kerekeni, hi lo fika kun'wanyana hi yima. Ma twa ku sweswo swi vula yini? U tsarisa vito, u tlhela u fika u endla yini? U susa. Ey, i drop out. Se a wo tlhela u tlhelela u ya tsarisa vito. Musi ni swi vula kahle ne? Mo tlhela mi tlhelela mi endla yini? Mi ya tsarisa vito. Ku na ku n'wi hlayisa. Fambani mi ya hlayisa vana va n'wina, mi hlayisa vatukulu va n'wina, mi hlayisa maxaka ya n'wina. Hi leswi tata wa n'wina a nga mi dyondzisa swona. Loko a va ri van'wanyana a va ta ku loko ku fambe mhani, va ku Xikwembu lexi ti khoma njhani la nhlokweni ya xona? Why xi ni tekela loyi mina ni nga tshemba yena, futhi xi ta hi teka 1-1, ni teke 1, se xi tlhe xi ni tekela that 1, ni sala ni nga ha ri na nchumu, na le kerekeni ya xona a na ha yi. A va ta va va fikile kwalaho. Mara hambiloko swi tikisa sweswo, vona va te yini? Va ha khomelela ku ya ekerekeni. Hinkwaswo leswinene leswi va mi dyondziseke swona, leswi mi swi voneke eka vona, na vona a va lo swi rhwala hansi, va swi kume ka van'wanyana. Loko mi va vutisa, va te i kokwani mani lava va nga va hlayisa loko mhana wa vona a nga ri kona? N'wa? Ehe, kokwani. Va swi kumeka vona ku n'wana wa endla yini wa Xikwembu, va titsongahata se va ku a ngheni. Ma tiva van'wani va nga mi karhata mara loko munhu o ta a ku ni ta heta ka Xikwembu, mi nga vi na mhaka ku i ambarise ku yini, mi nga vi na mhaka ku i mani, yingiselani leswi a mi telaka na swona. Se ni vulavule ngopfu ha swona. Va ri hinkwavo lava nga ta va dyondzisa mintshungu etindlela leto lulama va ta vangama ku fana na tinyeleti. Mi ya va na xiave xa ku va mi vangama ku fana na tinyeleti, hikuva mi dyondzisa lavo tala etindlela leto lulama. Fambani mi ya seketela van'wanyana lava va lavaka ku seketeriwa, lava va siyiweke hi vatswari va vona, fambani mi ya va seketela. Futhi vanhu va ta mi twa kahle n'wina sweswiwa, n'wina vana va tatani Phakula, hi ku a hi leswiya swo ku fambe wun'we ku sala wun'we, se va fambe hinkwavo sweswi. Mi tlhe mi vula mi ku hayi, ma hi vona hina va fambe hinkwavo mara ya ha hanya, na n'wina tiyiselani swi ta endla yini, swi ta lungha. Minkarhi yin'wanyana a mi boheki ku hlamusela timhaka letikulu, just be there, mo va kwalahaya va ta tiya vanhu. Fambani mi ya seketela maxaka ya n'wina, mi seketela na ku dyondzisa vana va n'wina tindlela letinene, mi va xikombiso lexinene. Loko tiko ri vulavula hi ndyangu wa ka Phakula, ri vulavula hi ndyangu lowu nga na vunene, lowu nga ri voningo, lowu wu navetaka vanhu va nga dyondzaka swo dyondza eka wona. Mara mi nga tshiki ku ya gandzela Hosi Xikwembu. Tikereke ti tele ngopfu ha swona. Xitarata lexi, ni vula xitarata lexi xi na tikereke tin'wani ti tele ngopfu laha, mara xitarata lexiya xi na kereke yin'wana yena yi na xipeyisi lexikulu endzeni ka yona. Tata wa n'wina a nghena kwale, mana wa n'wina a nghena kwale, makwenu a nghena kwale, na n'we hinkwenu ka n'wina fambani mi ya nghena kwale. Tata wa n'wina i mi siya a nghena kwale, fambani mi ya nghena kwale. Mfundhisi wa koho hi mehe, mani vo a na to tala leti ni nga na tona i ku landzani ndlela ya Xikwembu. Amen. A hi khongeleni. Hosi Tata wa hina, hi yingisile rito ra wena leri kombaka leswaku eminkarhini ya kona ku ta humelela Mikael, ntsumi leyikulu leyi yimelaka va ka n'wina etilweni, ni leswaku ta va ni minkarhi yo nonon'hwa leyi nga siki tshamaka yi va kona ka ha ri loko misava yi tumbuluka. Kutani va ka n'wina va ta kutsuriwa, lava mavito ya vona ma tsariweke ebukwini ya vutomi. U nga pfumeli leswaku mavito ya hina we Hosi ma nga vi kona eka buku ya vutomi, kambe hi susumete hi tindlela hinkwato ku kala mavito ya hina ma va kona ebukwini ya vutomi, leswaku loko ku ya fika nkarhi wa ku pfuka ka vafi, na hina hi ya pfukela vutomi lebyi nga heriki, hi ya hlangana ni maxaka ya hina lava va hi siyeke, lava hi va rhandzaka. Xikwembu xa matimba hinkwawo, rito ra wena ri hi komba leswaku lava kombeke lavo tala tindlela, lava dyondziseke lavo tala leswo lulama, va ta vangama ku fana ni tilo, va ta kwetsima ku fana ni tinyeleti minkarhi hinkwayo. U nga pfumeli leswaku hina Xikwembu xa matimba hinkwawo hi hundzuka munyama eka lava hi nga ta hlangana na vona, eka lava hi nga ta va na vona evuton'wini bya hina. Endla leswaku hi va ku vonakala, hi vangama, hikuva hi dyondzisa van'wana, hikuva hi kombisa leswinene leswi wena u lavaka swona. Loko va ri va ndyangu lowu, va tiyise we Hosi, va chavelele, va nyike ku rhula ka wena, va tsundzuka mutswari wa vona, xaka ra vona, makwa wa vona hi tindlela leto saseka. Va ri karhi va tekelela hinkwaswo leswinene leswi a swi endleke na leswi a va dyondziseke swona loko a ha ri kun'we na vona. Va tiyise, u va chavelela, u va nyika ku rhula ka wena sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen. Amen. A hi yimeni hi komba ku xixima ivi vandyangu madoda mi hi pfuna ku va hi yisa tatana Phavheni. Sweswi wisa moya wanga vona vanhu va kanganyisa ntsena kambe Hosi yi tive masingita hi kutsula lava yi tshembaka. Leswi tatana Mudimani Albert Phakula, xirho xa kereke ya Evangelical Presbyterian Church ekerekeni ya Dan, exifundzheni xa Dan, a hundzeke emisaveni. Hi n'wi veka emavokweni ya Xikwembu hi ku tlherisela ntsumbu wa yena emisaveni hikuva ntshuri hi ta fanela ku tlhelela entshurini. Kambe hi ni ku tshemba loku tiyeke leswaku lava pfumelaka eka Hosi ya hina Yesu Kriste va ta pfuka eku feni, va pfukele vuton'wini lebyi nga heriki, laha Yesu Kriste a nga laha kona loko a te, hi mina ku pfuka ni vutomi, laha pfumelaka eka mina hambi a fa u ta hanya. Katekile vafi lava felaka ehosini, ku fana na va tatana Mudimani Albert Phakula, moya wu ri ina, leswaku va phyuphya emitirhweni ya vona, hikuva mitirho ya vona hinkwayo yi ta va landzela. Moya ni miri wanga vutomi hinkwabyo byi swi nyiketa Yesu swi va mamba yanga hi leyi mamba yanga wena Hosi Yesu xika henhla ka mina langa viratilo a nga kona un'wana loyi n'wi tshembeke hi wena Yesu ntsena murhandziwa wanga hi leyi mamba yanga wena Hosi. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, emahlweni ka sirha leri ahlameke, ha ku khensa hikokwalaho ka switshembiso swa wena leswi tiyeke, leswi taleke ku chavelela, leswi u nga hi nyika swona ritweni ra wena. Hi nyiki na sweswi hi nga kwala ku tshemba loku tiyeke leswaku lava faka va ri va wena va ta nghena evuton'wini lebyi nga heriki, le ku hlayisekeni ka wena va ta dya ndzhaka ya leswi nga boriki leyi hlayiseriweke hinkwavo lava va ku rhandzaka. Xikwembu xa ku chavelela, hi kombelela lava siyiweke hi mufi loyi, Mudimani Albert Phakula, va nyike ku chavelela ka wena, ndyangu wa ka Phakula hinkwawo, ndyangu wa ka Mhlwana, family ya ka Mayimele na tifemili hinkwato leti nga na vuxaka na mindyangu leminharhu. Tiyisa ku pfumela ka vona Hosi, tiyisa na ku tshemba ka vona Xikwembu Tatana, kutani va pfuna ku fularhela leswi nga voniki hi mahlo, swi nga swa minkarhi ya na sweswi ntsena, kambe va tlakusa mahlo ya vona va vona na swilo leswi minkarhi yin'wana swi nga voniweki, swi nga leswi nga riki na ku hela. Loko ku ri hina hinkwenu hi hlengeleteka mahlweni ka sirha leri, tatana, u nga pfumeli hi tshama kule na wena. Hi ntshunxe mapindzini ya ku bohiwa hi vudyoho, u hi yisa eku pfumeleni. Le ku tsundzukani loku kwetsima munhu a nga ku kumiki kun'wani loko ku nga ri eka wena ntsena. Hosi Xikwembu Tatana, vumba endzeni ka hina timbilu letintshwa, u hi dyondzisa ku endla ku rhandza ka wena hi ku tirhela misava leyi hi rirhandzu na hi ku lulama. Ta va ni ku averiwa kun'we ni N'wana wa wena siku a nga ta ku, Tanani n'wina hinkwenu lava mi katekisiweke hi Tatana, amukelani ndzhaka ya ku fuma leyi mi nga lunghiseriwa yona loko misava ya ha ku tumbuluka. Hi yingisi Tatana loyi a twelaka vusiwana. Amen. A hi tekeni risimu va khwayeri loko va ndyangu va karhi va ta va ta chela swileswi va nyikeni sweswo. Tintombi leti i van'wamuxwana lava va lo tswariwa va ri vambirhi va xisati exikarhi ka majaha ya ka Rinono, ku nga yena kokwana la tswaleke mhani na malume a nga fanisa Katrina na ntlongwa ya yena ya xisati yi ri yin'we a nga Emlina N'wamuxwana wa Rinono, nkati wa va ka Rikhotso. Ndzi ri eka n'wina, Mugemana Albert Phakula hi yoloye. Mi swi tiva kahle leswaku loko a ri yena Katrina we Emlina a nga sesi wa wena, hi yena a dyeke xidlamutana. Loko N'wajongweni na N'wamabayi va endla xidlamutana, wena a wu tshineta swikambana. Ndzi nge pfuneta makwenu kwalano ku va a an'wisa rikotla ra yena. Famba, we boyi. Famba, hikuva se u fikile emuya a nga vuyi, u ya kuma ntshikiwana na mapulanga Hlamalani Surprise. A ndza ha ri na to tala leti ndzi nga ti vulaka. Ndzo kombela ngopfu we Emlina leswaku i pfuna makwenu tanihi laha ndzi vuleke.